Olulusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo siphambili. Sokhipha amanzi lapho kusemnyama leso sikhathi mangiphenduka ngibuya nangisowile phansi. Umphathiswa wezombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi zisakwandiswa iiyure zokusebenza kwa-Eskom kulungiselelwa abo bafuna ukuhlaziywa iibhokisi zabo zombane. It takes only one day, even not one day, to register a business. So 21 days is enough. Igqiza labaphathiswa bakhokele amacandelo ohlukeneyo libambe inkomfa namajelo endaba ePitoli ukunika umtyhi ngezicwangciso zikarhulumente ukuqubisana nengxaki yokutya okunetyhefu ezirhoxweni. Molweni emakhaya nakuvimba wangokuhlwanje. Umphathiswa wombane uGqirha Kgosientsho Ramokgopa uthi zisakwandiswa iiyure zokusebenza kwa-Eskom ukukhawulelana nabo balindele ukuhlaziywa kweebhokisi zabo zombane. Oku kubhengeze ngethuba etyelele ii-ofisi zika-Eskom eSoweto nalapho kuye kwasweleka umhlali ebelindele ukulungiselelwa ibhokisi yakhe yombane. Namhlanje mbukeli weendaba ze-SABC kwenzeke isigameko njengoba kuqubuke imbiko yokuthi kugcine kushona umuntu obebambe ulayini ngenxa yokuthi ke ubengayidlile imishanguzo yakhe. Lo muntu oshonile kuthiwa ubezama ngayo yonke indlela ukuthi amelane nomnqamulajuqu wangesonto. Ngiyasukuma ke mina ngisakhipha amanzi lapho kusemnyama leso sikhathi mangiphenduka ngibuya nangisowile phansi. Safonela ke lama patrollers yabo ama patrol la patrol kuseni sathi nefonelani ambulance yaphuza ukufika ambulance bathi no bayolanda basuka lama patrol yakhona le clinic awulanda ambulance. Bayaphawula futhi nabanye abantu ababambula yini ngalento yama prepaid meters. Izwa kamnandi umzimba uyala kumanje nje ngisazo totoba futhi ngenyawo ngihlele isikhathi eside la ngakadli lutho yabo manje into engathi Eskom akasiphathe kahle. Ungqongqoshe wezogesi uDokotela uKgosientsho Ramokgopa uzamile ukubhula umlilo njengoba abantu bese bevuka umbhejazane wachaza ukuthi bazosebenza kanjani njengamanje. People are out of panic, have come in their large numbers, but from our side we have increased capacity, additional work staff here. We've also extending the hours. Will operate until very, very late to ensure that we accommodate as many people as possible. Igama lami nguCalvin wakwaDludla endabeni ze-SABC ngibika kuseSoweto eGoli. Igqiza labaphathiswa abakhokele amacandelo ohlukeneyo libambe inkomfa nabamajelo endaba ePitoli ukunika umtyhi ngezicwangciso nangomsebenzi owenziwa ngurhulumente ukuqubisana nombhodamo wokugula nokutshabalala kwabantwana ngenxa yokutya okunetyhefu. Sela yabaphathiswa banqubanise inhloko benika ingxelo ngabakwenzayo kwinhlekele ejamelene nelizwe yeziganeko eziligela eziqhubayo zokugula nokutshabalala kwabantwana ngenxa yokutya okutyhefileyo. Umphathiswa wenkonzo zobulungisa uthi kukho amarhe athendi ngamagosa karhulumente ankone luhwaphilizo kubhaliso lweziphaza ngongekho mthethweni. Uthi amagosa onyanzeliso umthetho mawenze umsebenzi wawo. Stories are also doing rounds on social media and other communication platforms about government officials who are allegedly involved in fraudulent and corrupt activities in the registration process of small business and spaza shop. Umphathiswa wezempilo uthi kuza kuthatha ixesha ukuqubisana neziganeko zokugula nokutshabalala kwabantwana ngenxa yokutya okutyhefileyo. We are still at the beginning. It is not envisaged that we will have been able to solve this problem in a short space of time. Abanini zivenkile mabenze okubalulekileyo babhalise ngokusemthethweni amashishini wabo ngokomyalelo kamongameli weli. It takes only one day, even not one day, to register a business. So 21 days is enough. Those that are qualified to run businesses will register their businesses. Those that are not qualified, as he says, the system will kick them. U-Abraham ukwathi lengxaki inkulu makungajongwa kwiziphaza kuphela xa kuthiwa unozala walombhodamo nobhubhane yimichiza nesephansi kwemvavanyo kwilaboratories.
Abaphathiswa bakwahlaba ikhwelo kubahlali basebenzisane namagosa omthetho bangawuthatheli ezandleni zabo umthetho. Obebhala kwindaba ze-SABC Ndingundimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Umphathiswa wophuhliso loqoqosho eGauteng Lebogang Maile uthi lixesha lokuba urhulumente athabathe amanyathelo angqingqwa ngakubanini bespaza abathengisa ukutya okuphelelweyo nokunetyhefu. Maile utyelele ikhaya lomntwana oneminyaka emihlanu osweleke eDeepkloof eSoweto nekutyholwa ukuba utye izimuncumuncu zespaza sasekuhlaleni. Emva kwemiphefumlo kwelijikelele engama-23 ethe yasutywa inyewe eyoyanyaniswa nokutya okuthengwe ezirhoxweni, okaMaile uthi makuvulwe amatyala ngakwizirhoxo ezinabanini abathengisa ukutya okuphelelwe lixesha. Abakwantsasana bavule idokethi lophando ngokuphathelene nokwehlukana kwenyama nomphefumlo komntwana oneminyaka emihlanu. It is high time that we act decisively. We have started. The president has already given a directive on what must happen. We have announced what we are going to do. The police gave us a briefing that they took the documentation, verified with the Home Affairs, and the Home Affairs says all those documents are legal. Kusenjalo umasipala waseThekwini uyaqhuba nenkqubo zokubhalisa amashishini. Esisixeko sithi siqinisekile ukuba onke amashishini aza kube ebhalisiwe phambi kokuphela kweentsuku ezingama-21 ezibhengezwe ngumongameli uCyril Ramaphosa. Lo gama uSimphiwe Ngwazi kudala iqhuba nespaza sakhe ukusukela ngo-2013 unoluvo oluthi kumele kuthatyathelwe ingqalelo abanini bezikroxo balapha eMzantsi Afrika ukuqala kwinkqubo zokubhalisa. I will just prioritize South African. I will just say South Africa first. South African first. Then before the people from outside. Kambe ke lo masipala ukwizicwangciso zokukhupha inombolo uluntu elinokuqhagamshelana nayo ukubika bonke ubugwenxa bezipaza yaye kulunyukiswe abemibeli abancedisa abasuka kwamanye amazwe ukuba babhalise phantsi kwamagama wabo. Nalapha ke Polokwane bafumanekile abahlali abakhalaze ngelithi urhulumente makabeke phambili abemibeli ekubhalisweni kwezipaza. What I can't understand is how is government subsidizing foreigners to come and open up a business in South Africa where our people are struggling. Ukanti ke umasipala uqinise ngesilumkiso sokuba zonke izirhoxo abenza inwele nabathengisa izitalatweni abangekabhalisi phambi komhla wokugqibela baza kunqanyulwa kuphele tu kushishino lwabo. Ibhanka enguvimba icuthe inzala yemali-mboleko ngo-25 basis points nanto leyo iye yakhokelela ekuhleni kwenzala kumatyala yayokuma kumyinge we-7.75 ukususela ku-8.25%. Oku kusemva kokuba iziko leenkcukacha-manani lelehlisa izinga lamaxabiso ahlawulwa ngabathengi ukususela ku-3.8% kwinyanga ka-Okthobha layokuma ku-2.8% kule imiyo. Ukuhla kwezinga lamaxabiso ahlawulwa ngabathengi kungenxa yokuhla kwamaxabiso amafutha ezithuthi nathe asondela kumaxabiso ayebonakala ngethuba likabhubhane i-COVID-19 ngonyaka ka-2020. The MPC decided to reduce the policy rate by 25 basis points to 7.75% with effect from the 22nd of November 2024. The decision was unanimous. The committee agreed that reducing the level of policy restrictiveness is still consistent with achieving the inflation target. The risk outlook, however, requires a cautious approach. Abo banamatyala bazokuthi bahlawule ukuthukiweyo ukubheka phambili kumatyala abo onendlu exabisa isigidi serandi uzokonga ukungaphantsi kwamakhulu amabini erandi.
The Reserve Bank's decision to cut the repo rate by a 0.25 percentage point was exactly in line with our forecast. We have maintained throughout this cycle that the Reserve Bank will likely cut interest rates very gradually. That's partly because we envisage only a shallow cycle of a cumulative 1 percentage point, of which we've now had half, and it is partly because the Reserve Bank remains very cognizant of the remaining inflation risks. Kulindeleke ukuba luphucuke uqoqosho lweli nokunokukhokela ekuhleni kwakhona kwenzala kwimali mboleko kwikota yokuqala yonyaka ozayo. Kwalapha ezindabeni, uArchbishop wenkonzo yamatshetshi uBishop Thabo Makgoba umemelele ukuba kwenziwe uphando kule tyalike eKapa lokuqinisekisa ukuba kukho malunga aphetheke gadalala. Kodwa masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona sikwabulisana kwabo basandula ukungena usabukela indaba kwijelo iSABC1 sisiza ngqo kwikomkhulu leSABC eGauteng. Uyakwazi ke ukuzibukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube ngokuthi SABC indaba zesiXhosa. Siyacela ukuba xa ubukela ucofe ulikes kwabonza kanjalo ukuba ukamcofa usubscribe wenze njalo. Masiphinde sikrobe kwinqaku lethu eliphambili ngalenhlwa. Umphathiswa wombane uGqirha Kgosientsura Makgopa uthi sisakwandiswa iiyure zokusebenza kwa-Eskom ukukhawulelana nabo balindele ukuhlaziywa kweebhokisi zabo zombane. Inkundla yolwaphulo-mthetho yehlabathi ICC ikhuphe umyalelo wokubanjwa kwenkulumbuso yakwaSirayeli umnumzana Benjamin Netanyahu obesakuba umphathiswa wezokhuselo kwaSirayeli umnumzana Yoav Gallant. I-ICC kwakhuphe umyalelo wokubanjwa kwenkokheli yeHamas umnumzana Mohammed Diab Ibrahim al-Masri ekutyholwa ukuba ukusweleka kwakhe kusafuneka kuqinisekisiwe nakubeni kubikwe ngamandla. Inkundla yolwaphulo-mthetho yehlabathi ivumelene ngamxhelomnye kwelokuba igunya layo liyafikelela kule miba yatsho ikhupha le miyalelo yokubanjwa kwezindedeba. Ibifunwa ngumtshutshisi uKarim Khan ngoMeyi ngamatyala ngakuluntu namatyala emfazwe ngokuphathelene nemfazwe kwiHamas kummandla waseGaza ukuqala ngomhla we-23 October 2023 ukuya kumhla wama-20 kuMeyi walo nyaka. Ngithuba abatshutshisi be-ICC befaka izicelo zezigunyaziso zokubamba. Igqiza lamazibule e-ICC lithi linesizathu ezibambekayo zokukholelwa ekubeni uNetanyahu noGallant babathwalisa uxanduva lomthetho ngezenzo zolwaphulo-mthetho ezijoliswe kwabanye abantu kuquka ukulanjiswa bebulawa ngendlala abantu ukuncikivwa nezenzo ezisingela phantsi isidima sabantu. Unyawontle uArchbishop Thabo Makgoba wamatshetshi eKapa ubhengeze uphando kwibandla lamatshetshi eKapa ngelokuzama ukufumanisa ukuba ingaba elibandla lizifezekisile kusini na izithembiso zalo zokukhusela amalungu alo kwimpatho gadalala. Okukuze emva kokupapashwa kwengxelo eBritane yokuba owayeligqwetha eUnited Kingdom uJohn Smith ubandakanyeka kumatyala okuphatha gadalala amalungu ebandla eBritane naseZimbabwe kwiminyaka yo-1980 neyo-1990. Ekwiphulo lokufunqula naliphi na ilifu lenkohlakalo elingagubungela icawa yakhe esithi oku kungarhoqela igama lecawa nentembeko yazo emgqomeni esaziwa ngokungazibandezi ugxeka abezopolitiko ngezityholo zorhwaphilizo nokuziphatha gwenxa. Umthanjiswa uthi icawa mazibonwe njengezisebenza njengenhlonipho lenazo ziyilindele kwabanye. Any incidents of abuse are handled not by me, the Archbishop, but by the Safe and Inclusive Church Commission. The reason for this is to give victims or survivors of abuse a safe space to report abuse to a body outside the church hierarchy. Only the Safe Church Commission can decide when to publicly reveal a report of abuse. uJohn Smith noyinzalelwane yaseCanada ubehlala eKapa kwiminyaka yo-2000. Ngo-2013 icawa yamatshetshi eNgilani yayalumkisa ibandla lamatshetshi eKapa ngeziphumo zophando olwafumanisa uSmith enobutyala bokuphatha kakubi ngokwesondo abafanana eNgilani naseZimbabwe. Uphando lumiselwayo ngoku lizama ukufumanisa ukuba amatshetshi aseKapa enze ntoni na emva kweso silumkiso. uSmith usweleke eKapa ngo-2018 eneminyaka eyi-75. Thandiswa Mawu wendaba ze-SABC eKapa. Ngoku masichaphile izimvo zabantu ngelinqaku kwikhasi lethu leWhatsApp.
Awuright uBishop ngakho into ezingaqondakaliyo makuphandwe. Kungani mhlambe bebethuleleni emva kweminyaka emide iminyaka kusuka ngo1980 ngo1990 kuze kube manje. Molo msasazi wami. Kutheni ezosho ngaleli xesha ebethuleleni isikhathi eside kangaka? Uphando lona lufanelekile lwenziwe. Into enhle leyenziwa ile cawa. Ngoba kaloku iziganeko eziyenzeka ezicaweni kujike kungahoyeki. uBishop lona akaphandi enegxene naxana nasi ngakule cawe. Hayi andiboni izakwenza umehluko mina into bana kwenza uphando ngoku sele ngasekho yena. Izawunceda entweni lo nto ngoku. Ngibona ngathi mhlawumbe umosho nje kwama resources ngoba ngohamba isikhathi futhi leto lezophinda futhi iphelele emoyeni singayizwi isiphetho sakho isithini. Msasazi wami mina ndibona ingathi nje bafuna ufeze eksanje ezalunjalo okanye banengxaki naletyaleke yalapha. Ngicima into yakudala iyavakala into yakudala lena bebekade bethulele lona ixesha lonke xa kanti abantu abanezimbono zinazo okanye baneminqweno banayo bebethuleleni msasazi hayi mangadlala. Ay mina ngibona ngathi isikhathi sesiside and abanye abantu abasekho futhi emhlabeni ay ngibona sengathi bekufanele sesebeyiyeka lento. Ndiyafuna ukunganqinelani nophando abalenzayo okwangoku ngoba lento yenzeka kudala. Umbono omhle kakhulu loza notata uBishop Makgoba makuphandwe yenzela into yoba isiganeko esikumila kunje singaphinde sibekho kwakhona. Yenzeke emasontweni yamangaza kuloko abanye badla upetrol abanye badla utshani so kungakhulu into yenzeka lapha emasontweni. Luhle loluphando lona kuqhutshekwe nalo kwenzele kuzovela ukungcola okuningi okwenziwa ama-archbishop emasontweni. Inhlaninge yamagqala enze umqelo obonakalayo kwibhola ekhatywayo kweli afakwe kuluhlu lamaqhawe kumsitho obubanjelwe eRhawutini phezolo. Kulo msitho bekubhiyozelwa igalelo elingenambaliso lamakhwekhwetha abadlala indima ebalulekileyo kwezemidlalo eMzantsi Afrika. Le ngxekela yetheko ibihlonipha ikwavuyisana namaqhawe enze umqela obonakalayo nongasayi kucima kwimbali yezemidlalo ngakumbi kweli loMzantsi Afrika. Phakathi kwabo bahlonitshweyo Kujomo Sono, ongasekhoyo Ace Mtsweleng, Neil Tovi, Ephraim Shakes Mashaba, Desiree Ellis, no Teenage Dladla. I've been going to places organized and everybody was called Dr. So-and-so, Dr. So-and-so. Now when I come there, I'll shake Mashaba. Then I say, no, I'll get this. But now where I am, I no more worry about the doctorate. To be honest, I couldn't have I dreamt, that at some point I'll be with rubbing shoulders with the likes of Jomo being inducted, with the name with such big names. Going into the Hall of Fame, nobody can remove it. It will be there forever. And also it's a sign of appreciation. Shout out to the Hall of Fame for them and their honouring and having a vision to carry out what they're doing, and not just honouring people, but also bringing young sportsmen, underprivileged sportsmen, giving them their dreams. When the email came in, I was seated on the sofa, and I called my wife. I said, "Come here." She said, "What?" I said, "Can you please pinch me?" She pinched me. I said, "Well, it's not a dream, no, it's real." We always tend to honor people when they're no longer around, and when you look at that distinguished list, I'm just in awe. Ibisiqingatha sokuqala kambe esi najengoko usalindelekile umsitho obukumila kunje ohlonipha amanye amaqhawe kwezinye indidi zemidlalo. Masixha kuloo ndawo sibulele mawethu okusibuleka indlebe phambi kokusithela masinkumbuze zangomso siza noxa bethu ngesizulu busuku benzolo.
Mawahlangana amafilifu micamako basemba nje ivumele nje nonkanyezi nirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga ke imvula nomoya kaphaleka mbukela into yobana ngokuhla kwindawo ezipha ukudla unxweme phaa kwindawo kaloku ezikoqeberha noko zimvula ezingephi ezingathi sizilindele ezika-60% ziqhenela ke mbukela izinyuka phaa kwindawo ezikoThekwini nakosajonisi zinyukeleka nanjalo nakwindawo ezikufuphi naphaa koPitoli. Kanti ke mbukeli xa sizawujonga imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka into yokubana xa kusisa ke kwindawo ezipha uzigudla unxweme phaa koNtshona Koloni singalindela ke indawo ezithi zigudla unxweme ke mbukeli into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo noko phaa koMahikeng uchaphaza nje wemvula ezilindelekileyo landele ke zizibhaxu zenkungu kwindawo ezipha komangalisweni ichunceme mbukeli uSouth African Weather Services ukhuphe isilumkiso ngokuhlwa uba kaloku mbukeli singalindela indudumo ezimandla phaa kwindawo ezikoMpuma Koloni ziqhubeke zenje njalo ke mbukeli zisonela naphaa kwindawo ezikomazweni into ethi ke mbukeli nekuqiniseka into yokubana uhlala ukhuselekile ngalo lonke ixesha kananjalo ngomsombukeli njengoko kaloku mbukeli kuzoba khona imvula ezingephi kwindawo ezipha koBloemfontein singathi silindele umlilo wamandla ozawuthi uchaphazele phaa koEppenton ziqhubeke iindudumo zamandla zichaphazele kakhulu kwindawo ezikumantla phaa komazweni ziqhubeke kananjalo ke mbukeli namadlelo ke mbukeli phaa kwindawo ezikoPolokwane kanti ngoku sizawujonga amaqondo obushushu aphantsi ngokuhla mbukeli xa sizawujonga kaloku kwindawo ezipha phezulu koMsina yaphawuleka mbukeli into yokubana khona lithela fudumala nako ngaye u-22 degrees singene kaloku phaa koRichards Bay khona mbukeli ngu-23 eThekwini ibe nguye u-22 singene kaloku phaa koTsolo Mjika eMthathe Bhaziya eNcise singene nakhona eSajonisi singayilibalanga inqanqarhu nakhona eMount Frere noko mbukeli lithe noko lafudumala ngaye kanti u-29 degrees iqhumeka nobom ke phaa koKomani ngaye u-31 naphaa koKhambile ngaye u-36 degrees ndisatsho ndithi maziqhume ingqawe emaxhekweni Chosi.